Tawantinsuyu inkakunaq kamachiyninmanta, kawsasqanmanta ñawinchay El holocausto de todos los tiempos, novela nisqa qelqasqa, 13 t'aqa qhapaq huñunakuy, Corte Penal Internacional de la Haya, chay kuskachay wasimanta suyakunchis América suyumanta indio runakuna amachayninta, teqsimuyupi pisiachiyninpi. Capítulo 13, episodio 7. Ñawpa yuyaqkunaq willakuynin patara. Autor, Patriarca Carlos Sánchez Sánchez, Cultursul, Culturnuna. Adaptación al texto radiofónico, Alejandrina Calancha Monge. Una producción de Rimayninchis, Nuestras Voces, Asociación Putu, con el auspicio de la Fundación Cóndor Sol, Carlos Sánchez Sánchez, MD. Kunan kutirisunchis pacha kawsaypi, yachananchispaq, imaynan pacha tupayninku, Machu Picchu llaqtapi, Cultursul, Culturnuna, 13 ñawpa sapa inkakunawan, indiokuna qispichinankupaq. Cultursul, Culturnuna rimarin. Aqnapi allin huñusqan tarikunku llaqtanchis ejército awqakuna. Paykunata nini. Pachakutiq rimarin. Culturnuna, ama tupayuypaschu llaqta awqanchiskunata. Paykunaqa kallpanchismi. Inkakunapas, españolkunapas aqnatan saqiwanchis. Cultursul, Culturnuna chaninchan. Oh, arí, españolkunamanta tarikun kamaq generalkuna, indiokunamantataq kasukuq soldadukuna. Chhayna kamaq t'aqay kunankamapas kawsakushanraqmi. Kamaq suyunchis huñunchanin wayna indiokunata kallpachanankupaq awqakuy puklla yuyaykunallapi. Manataqmi mat'ipankuchu yachayninta, aqnapitaqmi tupachinku awqanakuyta huk suyukunawan. Paykunapas kaq ruwayllawantaq kamachikunku llaqta runawan. Chhayna kamachiypi yuyaychakusqankurayku. Pachakutiq inka tapun. Imaynatan t'ikrayta atinki pikunachus wiñayña yuyaychakunku wakcha runata munasqanta ruwachispa awqanakuykunaman churankun llallinankurayku. Cultursul, Culturnuna yuyarichin sapa inkata. Qankuna llank'achiq kankichis awqakunata chakra pampakunapi, paykuna mana awqakuypi tarikushaqtinku. Chayqa llank'ana awqakuywan kuskan rinku, kallpachakuspanku atipanankupaq. Chakrakunapi ejército awqakunata llank'achiy sasachakunmanmi. Cultursul, Culturnuna yuyaychachin. Manan tupaq yupanki, paykunaqa awqakunan kanku kamachisqa thak kawsayta amachanankupaq maykunapichus llaqta saywakuna. Manataqmi yachachisqachu kanku llaqtaq allin kawsayninta yupaychanankupaqchu. Awqanku lluy llaqta sasachaypaq hatariqkunata, llaqta awqakuq runata, chayta ñawpaqtaraqmi kamarikunan. Tupaq yupanki inka tapun. Imaynatan ruwawaq nisqaykita yanapasunaykipaq, ñataq ejército llaqta awqa mana kamasqachu llaqtawan kuska kamachikunanpaq, ni indiokunata uywananpaq. Cultursul, Culturnuna rimapayan. Tupaq, qan may watakunapiraqmi mana puriqchu kanki, kamachirankin awqaykikunata puririspayki karu llaqtakunaman, Tawantinsuyu waqkunamanraq. Mañakushaykun yuyaychakuq kamachiqkunata sasa kawsayninchiskunata thaqnichinankupaq. Imaqtinchus awqanakuykuna ñawpapacha kawsaykunamantaraqmi. Aswanmi allin yachasqa tarikunanku huk suyukunawan awqanakuy kaqtin hatarinankupaq. Chhayna kay usqhachin yachaykunata qhapaq suyukuna ñawpapi tarikunankupaq atiyniyuq kasqankurayku. Tupaq yupanki tapun huk kutitawan. Cultursul, Culturnuna, chayri, imatan ruwawaq ejército llaqta awqakunawan? Culturnuna kutichin tapukuyta. Qallariypi ch'utichiymanmi tukuy awqa p'achankunata, chaymantataq p'achachiyman yuraqmanta, thaq sonqowan kawsaypaq, llaqta khuyayninta hukmanta chaskikunankupaq, sonqonakusqankumanña atiyninkuta kamachipi churananku llaqta runakuna uywanankupaq. Tupaq Yupanki tapullantaq, Imaynatan hamuq watakunamanta runa? Kuntur Sul, Kuntur Nuna rimarin. Qallariyman suchuq tanquekunata chakra pampakunapi tarpuypi llank'achispa. Phawaq avionninkuna yanapachun astaspa kharu llaqtakunapi runakuna tiyaqta. Hatun carrokuna qhawarichunku llaqtata suwakunamanta. Sasachaykuna suyupi tukukunanpaq. Yuyaypi soldadokuna kicharichunku ñankunata, maykunapichus mana mayqin kamaqkunapas ruwayta munarankuchu. Soldadokuna chayachunku wawakunaq sonqonman, huk patarata ñawinchaspa mana piqpa ruwasqanta, hinamanta haywananku q'erupi ñukñuta mana hayk'aq uhasqankuta. Aqnapi pisipacha kawsayllapi llaqta awqakuna kuskachakunqakun llaqta ukhupi, maypichus awqanta hina runata kamayuq kanku. Waskha rimarin. Ya, qhawariyta atikunmanchu awqakunaq yachay wasinkuna chhaynata yachachinkuman? Kuntur Sul, Kuntur Nuna kutichin tapukuyta. Waskhar rimarisqan yuyaychasunki ruwaykuna kallpachakunanpaq. Qan manan llaqta awqakunapi sonqochakunkichu, lluytan ch'usachikunki. Fuerzas Armadas kamaq awqakuna wakchakayta ruwayninwan atipanmanmi, hinallataq ruwayta atinkumanmi awqanakuy maqanakunata. Mana hinaqa imaynatan kawsaypi atipasunman mana awqanankunata ruwakuqtinku? Munaynillanpas kanman chaypaq. Sinchi Roca yuyarichin, Kuntur Sul, Kuntur Nuna, chaykunatan ruwanaykupuni karan allin awqakuna kanaykupaq. Kuntur Sul, Kuntur Nuna rimapayllantaq, Sinchi Roca, chayraykun noqaykupas ruwayman atipakunayku, qankuna ruwasqaykichis hina, mana pitapas suyakusparaq. Sapa Inka yuyaychan, Kuntur Sul, Kuntur Nuna, kamaq umalliq qunanmi llaqtaman imaymana atiyninta allin kawsaypaq. Kuntur Sul, Kuntur Nuna nin, Inka, llaqtakuna yuyaychakunankun, kamaq umalliqkuna allin kawsaypaq yuyaqkunan, manataqmi llaqtaman qunallanpaqchu. Waskha rimarin, yuyaychakusqayki suyu kamachiqkunapaq hirq'a yuyaykunan. Kuntur Sul, Kuntur Nuna kutichin rimayta. Waskhar, qhapaq kawsay yuyaykuy atiyniyuq runakunapaq, wawahina munayniyuq, imaqtinchus paykuna may wataraq kawsayniyuq tarikusqankupi. Waskhar pampachakun, qhawarichiyllatan munasharani, imaynatan rimasqaykita chaskisunkikuman, imatataqmi qanmanta rimankuman? Kuntur Sul, Kuntur Nuna nin, lluypas munasqanmanmi yuyaychakuyta atinman, noqapas munasqaymanmi yuyaykuspa qillqayta atini, mana pitapas sasachaspa. Noqanchis ch'iñiytan yachanchis mana munasqanchista rimayta atispa, rikch'akuytataqmi munanchis mana runa kasqanchisman. Waskhar yuyaychachin, Kuntur Sul, Kuntur Nuna, llaqta runakunan uyariyta munasunkiku mana atisqaykita rimarinaykipaq. Atawallpa rimarin, ya, rakiy qurita, hayway aqhata, warmikunatawan ima, chaytan munanku llaqtakuna hap'ikuq españolkuna, qhipa hamuq hawayninchiskunapas chhaynatan munanku, imaqtinchus paykunapas españolkunamanmi rikch'akuyta munanku. Kuntur Sul, Kuntur Nuna nin, Atawallpa, imatan chaskiranki chaykuna qusqaykimanta? Wañuyllatan chaskikunki. Nishankichu tukuypas llank'anallatan mañakunku umalliq kamachiqkunata, Llaqtaq makinpi ruwaykuna tarikushaqtin allin kausaypaq, llaqta kamachikuq wasikunapi mana allin ruwaykunan qolluchin llank'anakunata, chayraykun kuraq kamaqkuna chanin ruwaypi churakunanku. Kamachiwaranchismi ministro de Trabajo mana hayk'aq makinwan imallatapas ruway yachaq, ministro de Agricultura mana chakra pampapi llank'ay yachaq, ministro de Justicia mana hayk'aqpas yawar suruchiq kuskachayrayku. Chhayna mayraqcha yupasunchisman. Pachakutiq rimarin hamuq watakunamanta runa, kunankamapas paqarisqayki llaqta p'inqasqallaykin kashan, paykuna llank'anallatan mañakushanku. Imata ruwaspan chay mañakuyninta hunt'awaq? Kuntur sul kuntur nuna rimapayan. Pachakutiq qhapaq suyupi llaqtakunan mirachin qurita llank'ayninwan, kamachikuqkunata huñunku llaqtaq qullqichayninta, llipinpaq allin kawsayninta kamaspa. Llank'anallan purichin suyukunata, runakunaq ruwayllanwan, atiynillanwan. Nuqanchispi chhayna ruwaykuna qullupuranmi, suyunchis hap'ikuqkuna huchanrayku, paykuna manan llank'anaman qukunkuchu, kunanpas askha runan allpata qhatuspalla kawsayta munanku, mana llank'aspanku k'uyka hina kawsachinku llank'ay munayniyuqtapas. Umalliq kamaqkuna industria política nisqallanpiñan musphanku, manataqmi chay imatapas wachachinchu, ni yuyaychanchu llaqtata, mana chaninpi kamachiyta chaskikusqankurayku. Imaynatan pacha t'ikrakunman chhayna kamachiykunata chinkachikunanpaq? Nuqa mink'aymanmi allpa llank'aq runata llank'ayta mat'ipanankupaq, imaqtinchus mikhuy llank'asqanku sumaq rurun, chaytataqmi tiqsi muyupi mañakunku. Chanin qhapaq kamaq kanman chayqa yanapanmanmi wak llaqtakunapi llank'asqanku qhatukunanpaq, llaqtanchiskunapi qhatusqanku hinamanña. Hampiqkunata niymanmi, manan imapas pisiyachinchu paykuna hampinankupaq. Suyunchis ismusqan tarikun mana riqsisqa unquykunawan ñak'arispa karu llaqtakunapi. Hampiqninchiskunan puririnanku llaqtakunaman, Lima llaqtallapi tiyaranallankutaqa, maypichus askha tiyanku chaypi. Paqtachaq abogadokuna manañan runa kamaqninku sasachayninkupaqchu yachayninta churananku, qullqita chaskikunankurayku, imaqtinchus llaqtapi qhansanakuykuna askhan rikukun. Kuskachaq yachaqkuna hina chinkachinankun runa pisiyachiyninta, chhayna uchakunamanta abogado t'ikariq. Sichus pillapas t'aqan llank'anamanta runata uyanrayku icha indio kasqanrayku, paqtachasqan chayrayku kanan. Sichus chanin abogadokuna kanku chayqa ñan chinkachinkumanña karan mana kaqmanta runa huchachaykunata, pacha kawsaypitaq allin ruwasqanmanta amachasqa kapunkuman. Ingeniero yachaqkunata nini, antikuna chaypin tarikunku t'ikarichinankupaq, manataqmi pampachanankupaqchu, runaq kallpallanwan llank'achunku, manataqmi hatun maquinakunawanchu, chay chhalluyta atin pachamamanchista qhapaqyachinantaqa. Amachananchismi pacha kawsayninchista, sach'anchiskunata, mallkinchiskunata, pachamamanchista, tiqsimuyumanta runakuna hamuspanku qhawaynankupaq ima munay pachamamanchis puchusqanta, chaypitaq turismo qispichiwasunchis. Pachakutiq inka tapun, kuntur sul, kuntur nuna, imatan niwaq imaymana makinwan llank'aqkunamanta? Kuntur sul, kuntur nuna kutichin rimayta. Pachakutiq kamachikunanpunin llank'aq llaqta runapi, yachaq profesionales paykunawan kuska ruwanankupaq, mana piqpa ruway atisqanta. Huk runalla llank'ay suyunchis allin kawsayninpaq, imayna qhawarikusqanman hina, munayta mayuchananku rimaq mayuta, Francia suyupi Sena kikillanta, Lima llaqtapi. Wayna qhapaq rimarin, chayri llank'ana paqarichikunanmi llaqta runamanta pacha, Kamachikuqkunataq mana sasachanankuchu llaqtaq qespiyninta. Kuntur Sul, Kuntur Nuna rimapayan, Wayna Qhapaq Inka, ama pisiyachiychu kamaqkunata, imaqtinchus paykunan amachananku rantikuqkunata. Runaqa kaqllan kanchis qolqechakuyta rikuruspanchisqa, hukpas maki hoqarikullaytan munan. Tupaq Yupanki Inka tapun, Kuntur Sul, Kuntur Nuna, yuyaykusqaykiman hina profesionalkuna kasusuykita munanqakuchu? Askha kanku, paykunamanta imaraq rikch'akuqku. Chansakunqakutaqmi rimasqaykikunamanta, khunan rimay mañakuykuna maypacha kawsaypi chaninchasqachu. Pacha kawsayniykipi runakuna manan inka runakuna hinachu, kasukuq kanku huk kamaq umalliqllata. Qanpas chuchupakushankin llaqta ruwaykunapaq, noqayku ruwasqaykuman kikin, rimay munasqanchispi pisyachiwashankiku mañakuyniykikunawan, ama hap'ipakusunchischu rimayniykikunamanta, kay pacha kawsay manan yuyaysapakunaman rikch'akuq rimaynillanpaqchu. Chaymantapas suyuykimanta ripuqmi kanki. Kuntur Sul, Kuntur Nuna nin, Tupaq Yupanki, manan niranichu llakin ruway kanqa nispa, qhapaq yuyaq kamaq yuyaysapa runan qhepa kawsaypaq yupaychakuq. Sichus llaqta runa yuyaychakunqa allin kawsaypaq, llank'ana wasikunapi akllakuyta atikunmanmi yachaysapakunata. Noqanchis yachakunanchisñan pin kanchis inkakunaq suyun qolluchisqan hina. Pachakutiq rimarin, hamuq watakunamanta runa, qan kamachikushankin nuna saphinchista kallpachanaykipaq, nunanchis kawsayninchis apaq hina manan atiyniyuqchu política kamachiypaq. Kuntur Sul, Kuntur Nuna rimayta kutichin. Pachakutiq, osqhay qhawariypin yupaychani llaqtapi sasachayninchiskunata, tukuy llaqta runakuna yachanankupaq, tecnócrata kamaqkuna pisillatan yachanqaku kamachiykunamanta, yachachiypi sasachakunqan hukniraq kawsay kawsasqankurayku. Suyunchispi runa askhanpin analfabeto. Imaynatan paykunaman chayayta atisunman? Manacha qhapaq kamaq llank'aykunawanchu, mana hayk'aq ruwayninkuna rikhuriq. Yuyarichikunanchismi imayna hinapin kawsayta kallpachanchis yuyaysapa kasqanchispi, imaqtinchus manan hayk'aqpas chaskisunchischu imatapas thaq sunqulla, chaykuna hamun hukkunaq k'umuychikuy munayninwanmi, chayrayku noqallaykupi yuyaychakuyku, mana hukkunapi sunqullikuspalla. Sichus pillapas yuyaychakushan hatun llank'ayta kamachispa ruwachinanpaq, yachakunanmi pipaqmi llank'achinqa chayta. Noqanchis sasaruna kanchis llank'aypi churakuqtinchis, huk sunqullawan tukuy llaqtarayku. Nisqay manan pitapas p'inqaspachu, kananpunin llaqtaruna munaynin, manataqmi tupachiytachu munani kawsaypachapi tarikusqanchismanta. Rikusqañan kashan, qan Kuntur Nuna manan kamaq político kankichu, lluypas hatun llank'aykunallamantan uyariyta munanku, manaña sasachayninmanta urqushaqtinpas. Kuntur Sul, Kuntur Nuna nin, Inka, sasachaykunapaq llaki ruwaykunallan kanan. Pachakutiq rimarin, Kuntur Sul, Kuntur Nuna, manañataq aypasunchisñachu política munayninchiskunaman, rimay pacha imaymana mañakusqanchismanta Corte Internacional wasipi, manapascha chayanqapastaqchu roqt'u ninrinkunaman, maykunachus k'umuykachiwaranchis, kunankamapas saruchawashanchisraq. Ichaqa wiñaypi mana ima kaqninchispi mañakusunchispunin pisyachisqa llaqtanchiskuna nunanku kallpachasqa hatarinankupaq, qhipa hamuq hawayninchiskunaq nunankunaman chayananchispaq. Kuntur Sul, Kuntur Nuna rimarin, Inkakuna, Inka Pachakutiq rimayninwan, pachakutimuy puririyniyta tukunin. Yawar waqaq rimarin, Kuntur Sul, Kuntur Nuna, Tupaq Yupanki, Wayna Qhapaq, Huáscar hinallataq Atahualpa manan rimankuchu mañakuyninkuta. Imaymana mañakusqanchiskuna noqallanchismantan yupaychakun. Corte Internacional ninqakun, paykunallayá allchakuchunku sasachayninkuta nispa, rimasqanchiskunataq pisiyapunqa huchachasqa. Aswanraq, Manco Qhapaq Inka manan tukupunchu sunturchakuy huñukuyninchista. Sanka chantitanten neikyonki pachachesun chechere.